Hi guys! Welcome back to Simply Basics. Bali ito pala yung continuation ng ating tutorial ng kantang Unwell by Matchbox 20. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe, like and share our videos. Thank you for the support. Bali nandito na tayo sa parteng chorus. Ganito yung chorus ng kantang Unwell guys. Yung mga ginamit na chords sa chorus ay A, D, F sharp minor, E. Dalawang ulit lang yon guys, yung sa chorus. Yung ginamit na chords ay pareho lang, kung mapapansin nyo, pareho lang siya sa chords na ginamit sa intro. Yun guys. And then yung strumming pattern pala natin guys is down, down, up, up, down, down, up, down, up. Down, down, up, up, down, down, up, down, up. Nasundan nyo guys. Down, down, up, up, down, up, down, up. Yun guys. Bali, timingan nyo na lang para makuha nyo guys yung strumming pattern. And then, meron pa palang parte na parang bridge or refrain ba yun? Yung, I've been talking in my sleep. Yan. Magsisimula kayo sa F sharp minor. D. F sharp minor ulit. F sharp minor ulit. E. Yung mga chords nun ay F sharp minor, D, F sharp minor, D, F sharp minor, E. And then pasok na ulit kayo sa chorus. And then after nun, tapos na guys. Nakuha nyo na yung Unwell by Matchbox 20. Ganun lang kadali yung guys. Bali, kung nakalimutan nyo yung sa part 1 natin, yung sa intro, sa verse, sa bridge, balikan nyo lang yung part 1 ng ating tutorial. Kung nagustuhan nyo guys itong ating video, please subscribe. And for more videos, please like and share. Thank you for watching. Bye!